लाइस कमाई तौसन इमा ममजिनब्र हा लाइस सिगी कैमरा ममांगी वरीनी आई उद्रसु याइदा मैम नेंगे आई माइदे नथे उसिदने हा हा फरे अदो ngasi मैम तौदि क्लास से एलिगेशन क्लास तरुक सुग्रमनी को ताइबाय सुम खाइदोंनो होनबने हौजिसि एलिगेशन की कनो ओइदुने नंगना एवरेज पानबा एवरेज आइबा चैप्टर की क्वेश्चन गाक्तने तौबदु एलिगेशन होटपे याबत अदुगी टाइप वाइज क्वेश्चन कलेक्शन तौबने मफुं खंगना हैया नबनेबको कनागुम छात्र मैम अमदि सुम फजन इनरगा क्लास वीडियो यंग ममीदि ऑफलाइन क्लास औब छात्र नोइदगी हेना हैबा मी यावरेको फजन रिकमेंड तौब यावरे खैरा द सांग नाइना फॉलो तौबैनेबा मोइना वीडियो दो थागलकपगा ऑर्डर नाइना मथं मनाव नाइना यंग इनबैने यादाइ कोइजा अदुनि क्वाइ मरु ओइजे यंगो नोइना एब्सेंट ओइरगसो आइना वीडियो थागलिसे एब्सेंट ओइबा नोइगिसु खलिनेबको हौजि एप अमा लॉन्च तौदोरबनिना एप्स की थ्रू द चैप्टर वाइज क्लास तो मथक मनाव नाइना 1 2 3 4 5 अदगी पीडीएफ सु क्लास 1 की क्लास 2 की अदगी क्लास नोट नसिंग लोइन अवेलेबल ओरने मैथ्स तगी रीजनिंग दी इंग्लिश दी लोइन अमुको अदो अदुम नोइ काहोगदबा एब्सेंट ओइबसिंग द फुगत पे यानी को अदुगा फुगत पग नतरा नोइना हानदना क्लास राउंड लाकना थेंगनगे सु केस काइदे आई चैप्टर सुम चटलीजे होजि आई एलिगेशन पाइर मथंग परसेंटेज पाइ दोरबने अनोब छात्र अमानी यौरासु अदुम ताक्तिनेबको अदुम मथंग मथंग सुम चलगा चैप्टर सिलेबस को बतौर लाक्तिने यौका अदु नोइना सुम यहोगदबा काहोगदबा कमुद अदुम बैकअप तौ केस काइदेबको अदो नोइना वीडियो येंबदुसु अदुम नुंगाइना फंगाने एप तुमा आइना लॉन्च तौदोरबने एप तुदैदुदा मैथ्स सारगा मैथ्स की चैप्टर दु मथंग मनाव नाइना मथंग सिने इबिराने अदुगा क्लास 1 2 3 4 5 अदुमान अपलोड तौनेबा नोइना हेंगे निकान ओ क्लास नंबर 1 येंगा मथंग 2 मियो सुम प्रोग्रेस तु लेनबको अदगी नोमदा यामना लर्न तौनिंग गमुन वीडियो मनी येंगा चलो लर्न तौ यार अदगी रिवीजन तौनिंग सम नुंगाइरानी समना हाबदना परसेंटेज करा वी ओइरे स्पीकर तपेदे अदु वीडियो चंगजिलगा दुम येंग यार अरेको मैम हौजे हौजि तौदिसे आइना हाइग्रे एवरेज की क्वेश्चन गाक्तने नको एवरेज पालो हो जादुनी मैम को तौबदु बखो एवरेज ने फोकस तौरोइबा आइना तौदु टीचिंग मेथड से एलिगेशन लाइन होटबदुने बतौरको दिसे येंगो हम एवरेज की मेथड तो निसिंग मोइनम ताकपुति तामागी को क्लास तो मी पुन्ना निफु लेबनेबको अदुगा 45% सिना गर्ल नि अदुगा लेमौरिबा अदुना बॉय नि हारे एवरेज ऑफ द गर्ल्स marks is 54 and that of the boys na 46 what is the average of the whole class apunba class to gi sida akhona ne average pan allegation pan ba yari ji kai no matam allegation sin nan dai akhona tawrok pa matam da combine to bom di he yaubra yawi ko sum hek makok ti ho matam da cheng makhal variety number 1 adugi maman piramani cheng variety amasu leire adugi na kg da maman suk piramani अनि दु मिक्स तौरे यानसिनरकांदा मबानी जी केजी द मुलुपा सुक सुक त थादोए अदुदि वेराइटी 1 गा वेराइटी 2 दु करंबा रेशियो द यानागी ये गाना सिने एलिगेशन द खोना प्योर बेसिक से एलिगेशन की को सुम टाइप से अदर एलिगेशन होय तारागा दि चेंग वेराइटी अनि यानसिनबा को यानसिनबा की पोसिमा दि कांसेप्ट सिमा द मियावने चेंग द तौने हबन तब नन अखोना प्रॉफिट लॉस तो ओइरसु के दवे यंदा भाईजा प्रॉफिट लॉस की मतंग तो सुंगारे सर ओम तो कुई मनुंग द अमदुना 20% तोंगे लेमौरी बदुना 10% मांगे अदु ओवरऑल सुक तोंग खोटपा अदुम हाइदि ओवरऑल हाइजे के दोरे सर अनि यानसिनबगी पोरम ते दुम यावने अदगी ननगी परसेंटेज त सुम हाई सेविंग गा गाइगा सेविंग गा एक्सपेंडिचर गा अनि गी के दोबा मधु परसेंटेज सुक हेंगले सिजु परसेंटेज हेंगले अदु इनकम ददि परसेंटेज क्या हेंगत पगा हाना दो इनकम हाइजे अनि से सेविंग एक्सपेंडिचर अनि मिक्स तौरी नि पुल्ली नि दना अदो मैं आइदे सुमाना कंबाइन तौबगी कंसेप्ट मा हे यावरदि एलिगेशन पान बसे दुम यादुइनेबको एंगो हजिकसु तौदब्रे एंगो से सिदेसिदा माना हानिंग इस कइनो एलिगेशन पान यारिस करिगिनो हाबसे अमता नैना से अहान ताकपनि न कितंग एक्सप्लेनेशन दु तौजेबको माना पिरम दुसे नुपी की गर्ल की एवरेज पिरमरा गर्ल की एवरेज पिरमे को एवरेज तो होतुइने अंक से असोमदा नम करी बॉय की करी एवरेज नम पिरमेबा हंगिना करी एवरेज ऑफ द होल क्लास अपुनबा क्लास हाबने अपुनबा क्लास हाइदे अपुनबा छात्र फुलब अदु पुनसिनबम यावरिद्रो पुनदोरिबा छात्र से नुपाग नुपी पुलगनेबा तुतेल हाइरेस अदुना कंबाइन तो बम यावरकनेबा समाय कंबाइन तो बय कंसेप्ट अम हे यावरदि एलिगेशन पान यारे अदुने पालाइसि
adun apunbagi average kya no haina mana hang mane basi adu aina nan han manumita sum ta ki buduni allegation da part kya no sangi sa mari ni hamna tro sigi pasim lerani sigi ama lerani mayai da thamgada budum lere tarakaduri budu ratio form da tarani sigi part ama lere part ama ani ahum mari natra hangi sigi nano mayai gi x natro habedi apunba average tu ne mayai thamni haji natra adun average of whole gi average apunba gi average to mayai thamne ba adu ama ani si hange adu tadi si di khanga dawni ko khangda base ama khak yawbadi ya ani yawbadi ya ro sida khangba ma lere khangba bilum lere sini hangi basi khangdre adu tadi si khangam thoe khangam ngani si sagat ka dawne kari no sida girl ga boy ga gi sida girl gi average ne sida boy gi average na tro adu tadi hore sida taraka du ratio je ka naam ta nate girl ama song sida taraka du ratio je girl ga boy ga gi ke do ba sida girl na girl ma pagi boy na boy ma pagi ke da moy gi masing du ne ba number of girl amas number of boy gi ratio du sida answer taraka ne ba ko mana kari hai girl masing du kya ne ham pirami me am tharo girl masing du 40 ke have na tro the lemori buduna boy ne the boy di kya taramani ha 55 ta dro khado sam da gi 45 lok thokra di sam yang kheng ma le hore phan ka di 9 thongra mem sa sina kya 11 thungi ko ratio du khange 9 is to kya ba 9 is to 11 tare adu ta di sima khangna hona bu du lai re adu ga sida piram ga da average kya no girl gi average to kya no 54 boy gi average na kya 46 adu ne adu ta di mai gi jemo akhoi na khanga da ba ma lai answer je yaro option ji option check कर यारो को point nak nare ko dare ang ko hote yaro allegation gi matung ina kari no akhoi na high rule se sigi 46 ka x ka kana sa hoine x ke do ba 54 da gi di p na tro 54 sa hoile 54 di p adu di x na 46 di sa hoine ba mani marak ta lei bo ge da ba sini marak ta lei ba bilu hoi do ne hare adu di x na 46 di sa urani am x de sinam sa ne ba ko marak ta lei na ba ko adu de hoji sigi ji kana de kana khado khani x na sa hoine mani x de gi kana 46 somna na kana 54 na sa hoine mani 54 minus x tarani sumana la ne adu di sida tarak pore so ji re so ji ani mana ga dab no tro si bilu ji pirama kanda sida si bilu ji ama ora mane ba option maris bunung da adu sinara kanda tarak pore so 9 is to 11 have ne akhona du bilu du khang da ben x wena sinare x sina kanda si bilu ni fange si bilu ni je si tari re so ji ama ne ba ko adu ani ji mana du ni adu di si so sob tong na ba khone ke do hai resoni mana du na tra ore mai ai thang kada ba ani si na tro karam puina ne hare 11 puina di kya tare si ta si ta khram ni ko karam puina pui ma tang ji 11 si pui di 11x karam puina pui ma tang khang da mi yaw bro yaw dra de haro tak tu ni 11 pui ni 506 tare ko si ga kana mana dui ba 9 am som no pui na 9 54 pui ro mapan mari kontra tu ani funga 48 6 tare matang na 9 am pui di 9 sumai la ne ko me sidiki adum so makha taw do dui ni ko me adu 9x se som la di 20x tar ba 506 se som sakra di kya tare 9 9 9 2 tar mani tare ko tisina budu khara thu tare seri hore plus la thi na ro ni natra adu di mayam si ke no mer answer je kya tarani tu no soi ka ni ko tu no ka pote 92 natra sya ore soi der 6 la ani 6 la di si answer je point si taraman sidai da answer ungam bra kolom na si matang di answer sab law no so ngam adu noi concept seng ba ko ko calculation thu ba satra hai du maram khang da bra si horen tu na ka di 10 thungu bro tu na ka di si ka tara 16 loi roi dro adu ne hore 10 na yen kan da di point ma thu 6 la ne ha bane se kak na si se tu na ka di ani mari ni pa natra trampan ani pan kya ba traipan train thoi ani taru simai la ni ko amuk 10 ne tho di kya thara ne 49.6 la ne ba aduna na haitri bagi oina di maka sato hairaga di ngasai uro done allegation ira lai ho jadra sia aina noi tak pagi karadi matam laure ko ahan bagi ni na sia amti yong sia mai toro mathang de di si ai number sia saloi dra mera number ani hapa
Yung plan tu toro kitang pithan mani khang di toro ha som da sum phairaga khang de adu karam design phaja du na di igis na maning thangolo tong pokna halalo tong pokna wari utai sajara ne ba ko min english ta english ta talong ngangjilo hindi da hindi da ngangjilo yare kha ane matha sing yan da bra se mayam ko gyan ta da bale su ta na bane aino question collection tawbuda siga samana type se adugi madi hange ba ai amak collection tawde ba si question jin mai gyan ta ba kitang walam bu su ya in khala je ba ko mathang samana question mari manga dum lakhi ne adu ga dum gyan ta bre ai di type te sing ta ne ba si mong da ngak ta lak thui ne aduna anobu type atai lei roi aduna gyan ta ne khale question masing di yam thui ne adu ko question di masing on thoga si type ma to di ba tongan tongan ba SSC exam tha ba mathang mathang pair gam ni sine gyan ta bra amaka yang wase lai hanan na CGL tier 1 2019 gine class amanda kai dori ba satra yang khai leire 46% girl ni lemori buduna nupa masa ni average of the boys pire that of the girl gi average pire what are the average marks of the whole class hoji ki to ko manadri ba adu di am thu nu khud thaba ho yare khoi hoji boy gi to kya ba boy gi average to 50 ga natra sidana girl gi average to kya ba 60000 mai aidana moi apun bagi average to natra whole gi average to khang dabri ngak x lor sum thambirani sida ratio amadi daka oibne ratio du sar dawni satra yang khai lebe natra 46 na kana no girl du 46 na percent natra boy di kya thar mani le mauri do 54 sume kathana duine se ratio saro tuna ka di 23 tabra tuna ka di kya tara 27 tara ni myam se yare ko ratio ji taklang thuna sabai gi dawni si thamjelo Punyoram da boy taraga di ko punyoram da boy ga di ne putting method pala to ta ke do si 23 sina tun ka 27 sume kam lan malai te sida ha o galgi na galgi da sume ratio thamam se ona ba yade ratio da di galgi ratio 23 som thang do ni ko 23 som da na boy gi 27 do yare adu di sida angka hotpase asama madi leiba kamaina leiba sigi value sima pum ngak to ra madi putting to selo x adu ira line to ya bane ba adu point ngata tabni nu ngaro myam singa sojiki to mana dro ar kasilu ni ngai te tai base samana ba question ama tai am khakta ne ma singon thokbe wa ne ba adu di haibam tho eng khale ko si 62 de khaduk tu na tro sinama maram kai no x sidai di saw hela mani x na ko sinam saw du ne adu di x 62 na saw 62 de khado somdana ma ke do ba x na saw heli na tro 50 ai te kya x te m khaduk tar 50 ai se adu ke do re akhoi na ma ya asai ma sob to ga de karam puina du na tro puri na ba khara tal loi tare ma am na tra na 23 puri de kulum do ani ni futaru por kut pore kulum do taru ti no 130 na tra 130 the 4 of the 1 4 2 adu 23 ke s ka di 23 x tare Yaraba somdana mak 27 ke x ka di 27x minus 27 ke 8 ka di 216 na tro 21 carry tore ko 27 5 za 135 to the 25 sila di 156 Yarko और ताज़ी सी क्या था रहे 27 सोम लादी सी सोम लाने को तीसरा रखो तो इन्हीं क्या था रहे सोम ना 23 का 27 के दी 50x तारबा सोम तो सीनी तीसरा दी क्या था हम था तीसरा रो पूरी नब्बे सुमी ना तो आई तो इचा सुमी दा तीसरा रो सोम लादी सी तू लाने को नाइ लाए को Nai lai ko adu 50 ni endu na tro ha yare ko mem sia 2992 yare ko adu da sida calculation je mem sida logic ma hai ge ba sida ida calculation je kolom thalai rano si makha dalon sa ungam godra ore si tun puri de tun puri tarane 4 ani try pan tun puri antra 8 si taramani kolom tharoi basi dagi
calculation samba higadabu adu taagi question kidam pro level na tare ko yanda bra nakalani mak si tuna puri di si tuna puri di kya wala ne sa 100 oloidro si tuna puri roidro si tuna puri ro si tuna puri ro si 100 olani 100 tu ni yela di hore puri matung di si kya lani ani lani adu di si tuna puri da tuna puri du na tro sa si tuna puri ro adu si tuna puri ro adu ga tuna puri di som 100 tare 100 tu na si yela ka du ne ba adu puri matung da di ani tham du ne ba si tuna puri da kana loi gini phone loi gini sidana yet phone loi ba ne thira ka du si yare ko sidam kak na le ra di a yong du yang ka si kyan da ko sa logic si sanau ba and the 5 na kak le di adu apang ma ko ge kyan da ba sa adu di si tuna puri di myam sa 100 tara ne ha ba si tuna puri di try pan trampan na tro ni mari manga 100 yela di point sin na mo do sa semana 59.84 calculation khara sam yar ko myam sa samana ri na question se yan dai ko aduna hojik se mathang amung pi ge noy hol of sum hadi manarap to banga ta satpani na noy gyan tani khale u khan do ko hadi haini bu noy pan ba kasulu dam ne heng average ke angka je dam hangale ra bani se hang kan se da noy na average ki concept to hol ra ga di matam sangani se thu ne average ke dusum average ta seat pan sum ang di ma'am di ta khram ne ko yare me next to gi ko me adu di si question jam mi ngo manarap to bram the ko ma'am si tanar ba ai ngak tam pus tam mure ko noi kana to duna somda paisa am khamna boy gi na kya ba ma'am boy gi na 62 girl gi na kya 55 na tro what is the average weight of the whole mokoi puloki du kya nam na tro ke do ba 40% are girl name na tro girl na 40% or di girl na 40% or tara ga di boy na kya 60 adu di ratio je 2:3 boy na 3 girl na 2 loire si fit kana saw ni na sia sina saw ni x smaller mane bu ko x marak lai duni na adu di 62 dagi x ka do ne sina sina x dagi mo 55 ka do ne adu karan puina ro loire karan puina ba se 2 na puri di twice x minus santara 3 na puri di how many taro ahum taro try pan adu kya tara se 3x somna 5x tara ba somna kya tara 2 9 6 tara ba sijunga side minus sigi jo yo logic ma tause sida sida somna 5 lebi natra 2 nu puri ro 10 tara 2 puri di 2 poi ma tung da 2 lebi thiro kolom tha de dana sa yaning bro si 2 nu puri di kya tage 10x si 2 nu puri di kya loine 2 nu roi dro ore 10 ji 0 ma yaw bani na point ma tung da digit ama tham nga da 2 ta do le si singo bu sama ji ko ani tu train toy ani pan train pan trampan ani ni mari manga samala ani hore x pu thu kya di kya tar ani 59 point ma tung digit ama tham do le hoji ki logic tu khange ko yari ko si baudi manarap satro sijal tera morning athane ko si ba average ki sumba tak ma to oina tawe ba yana ko ba next story ko me sidi what are the average marks of the whole apna si average method ka mai hole si average ki method pala ti ka mai hol case ki hum bro ning 0 du ba 60 kya no le sa 60% na kya na adu di 60% na girl ne hai di 40 ki 60% ni kya no adu puto le rani ha 24 tadra adu di kya tharne girls ya hoji ki tu 40 si ki 60% ai di 24 ne girl 24 ni mo average kya girl average kya no the average of the marks is ke no spelling masam ni sore boys is what are the average marks of the whole girl your money girl ge 72 adagi ama boy gi na kari boy ji si 24 eta le mori to kya tarna satani phule be manung the girl 24 oi le mori to kya na 16 sin boy ni boy gi average na kya 54 ne adu si ge total pu thone simana
एवरेज तो होलगदी हाइबनी को 24 सी पुइननी को सिदा 16 गना पुइननी सिगे पुइननी को सिगी अपुनबा म लेर मोइद्रा सिगी अपुनबा तारैबा सिदा केदोरे हजि सात्र पुन क्या नो 40 नत्रा 40 ना सिदा येंथोनी को 40 येंथोगा सिदा थोंग पोदुने आंसा होइदिस अंडरस्टैंड तो इको से सिसो अदुम लाइदबदि नतेबो को कुमारी पुरेदि क्या कुमारी नि निपुनिपा नत्रा कुमारी तरे क्या नो पिछला कर दिखा रहा है 172 रहा कुमारी तरे नत्या 160 है ने 160 है तो दा अजी 4 पुजलदी 4 पुरादी 172 तारे को 16 पुरी दी 16 4 जा 64 16 5 जा 80 नत्रा 80 तो दा 86 तारा बा तीसरा क्या तारे हूँ 2 8 sorry 9 से नीम तीसना भाई वानी का ट्रेनिंग फॉर्म अपन त्राउंगा ट्राटू तू समय लानी और 14 नम्बर थोक तो ना 2 6 9 2 तो 14 नम्बर थोने से को मतम से ये ऐसे 14 थोड़ी क्या थोंगे से आमद क्या चले 46 जा 6 प्रा सलाम मने से फोन हाने जा ब्रा फोन को गेलो 10 थमोरो पोने लदी मरी तरुक कुमारी कुमापन नत्रा मरी तरे कुनिपा त्राइथे मरी सितारे को अदे 67 पॉइंट क्या तारे सायो दब्रा निपा मरी त्राइथे मरी तरुक तरे निपन मापन मापन सीधे 5 हो गया 65 हो गया तो नहीं को सीधे अपन सी 6 ते सोगरे 2592 ने 2592 सिदा 14 एंथो 10 पुणे थोड़ी मरी तरुक कुमारी त्रामपन मरी मई चाट्रु उन्थ्राइ थे मरी नि 5 मा तादि बादि 64 पॉइंट ये ताने सिना केनो एवरेज की मेथड तो होरपदुने को करो मन फगी दु खलोबा अमका हल के एवरेज तो होरपजे निसिंग मोइनो को कमाय होरक्री बनो आइदो गर्ल्स मान क्या है ना 60% नत्रो अपुन मन क्या अपुन मा 42 की नत्रो 40 की 60% क्या ना 24 गर्ल्स 24 तारे मखोई एवरेज 72 पीरमे अदुदी एवरेज का एवरेज द पुरी कांदा अनिजी पुरी नरकांदा टोटल फंगनी को पुरी नरे अद गर्ल न सिवता दि साटनी फुगी मनुंग द गर्ल 24 ओइरदी लेमौरी बस 16 दुना बॉय ओइरनी न को सिन बॉय दुने बसी यंदा भाईजा बॉय 16 की माई एवरेज तो क्या न 54 ने अनि पुरी नरदी 864 तारे अनिजी तिसना कांदा अपुनबा गर्ल के बॉय के अपुनबा तो फंगे 2592 तारे सोमदन अपुनबा साटनी फुनी मखोई एवरेज फुथु अबरिन अपुनबा साटनी फुजना साट पुलप की टोटल दा येलनी अदि सिने एलिगेशन फगिब्रा हाबिदुने खंजरो सिना एलिगेशन पांदबिदा अखोना थाइना हाइब लोइग्रबा ताकु लोइग्रबा चैप्टर दि ओइ कोसे अनौब सिंगेना ताकत्रे ना खलसु यार अदम राउंड लाकने बको नोना अथै सुम चैप्टर ताइंग दा एवरेज तो क्या तारगा वीडियो येंगा अदम फुगलक याने ये कर्मना दि फाइन खले एलिगेशन बेटर ओइब्रा अदम खलो नसाना पाम दा खुलोइबा हाइबम लेदना अदुम थीजरो हाइब Eko. Yung. Next time tausi. Haba. Next time again. So non do sinjilo ko. Sidi. Class ama 60 students lay duni ko. 40% are girls. The average weight of the whole class is this, and the average weight of the girl is this. What is the average weight of the boy? Hanang na nakana mangi boy go in hange ko. Kitang allegation pandi adwini. Kari no ko na si pando sina. साठ 60 लेवे मतलब 40% गर्ल ने गर्ल ने क्या 40% बॉय दी क्या तार मने में 60% तार मरोई द्रो रेशियो दी क्या तारे 4:2 सॉरी 2 दी का दी 2:3 तादुई न त्रो सियारे हौजी माना पालिस के नो गर्ल की एवरेज क्या नो गर्ल की एवरेज तो क्या नो से the average weight of the whole class is this, and the average weight of the girl की average 55 ने boy की तो खंगदे सिने मार हंगे सिने त्रो अदो मोई मयाम की होल की अपुन बगी दोना क्या 59.2 तारे अदो का सीधा और कदो गर्ल के boy रेशियो ने क्या 2:3 सिने बा अदो दी सिदी मपुंग अथन अथन पीरिसा पुटिंग मेथड तो सिलो याने करम मन सुमदो मान गए तो
सी क्या था हम थे सी दी हम ला रहे सी खादों ना क्या था 59 सी खादों ना दी हाँ सी 59 का सब तादू ने को 4.2 ताबरा पुनः पाएगी कोई सी की दिलाई रो इधरो क्या था सी खादों ना बता 4.2 तारबा 3 दे क्या हम पूरी ताई से 1.3 दे क्या हम पूरी ताई ना से 1.4 ना त्रो 1.4 पूरी ताई ना त्रो अदो सी क्या हम पूरी ने 1.4 पूरी रगा क्या था नहीं 2.8 ताने सी जगह से सी जगह से 2.8 तादवी नहीं अदो दी x ना साउरी ना त्रो x से सी खादो क्या ताई ना 2.8 ताई ना त्रो अदो दी x से क्या हो रहा मनी सी नहीं पुल लगो रो इधर से खुदा मामा के 5 तकी 3 खादोगा 2 तारे बा सी 2 तारी ने बुको अतादे ऐरा सी जगह से क्या हो रहा मनी से मुथलो मां तो क्या तारे हो सी किधर सी नंबर सी तकी सी खादोगा सी तारी ने बा सी नंबर सी तकी 3 से खादो 2 तारी ने सी नंबर क्या तारम ने सी नंबर से पुतो के सी नहीं थी ना रो इधर हाँ अदो तादी सी नंबर सी तकी सी खादो सी तारे इन 2.8 तारे अदो दी x है बस दी 2.8 से लो इधर कनाबा 59.2 दा 2.8 खादो है बा अदो 60 का 2 तारने समान एको से इक्वेशन सारो भी दका होई लाइन हो जाए को मैं concept tu ज्ञान दाबरा इन सिदा सिनग्री बाय दिया दो न सेंथोई को नेक्स्ट टाइम लागे रे को सिना नकना मा हंगबी ने को सिना कना मा हंगबी दे अंखरम नुंगाय मानम को मेयो एवरेज ना लाहल कनो एलिगेशन लाहल एमटीएस तो हंगै जुरबा सीजीएल दा हंगने हाबा लेते बस एकदम जीडी नुंग दी एकदम योक्सलक पे यायबा ज्ञान दाबरा एग्जाम से तम ngam de handa ki जीडी एग्जाम को am लायक रे हेगल को दो माले mamang sei na mulu bune kara sidi the average of 21 data is 36 number को अखोना मसिंग को माथो की एवरेज से 36 ने हाना पारो से को हाना ट्राइन थोगी ना क्या फर्स्ट 12 की ना क्या नो आन मगी तो क्या नो 12 ना त्रो मागी एवरेज ने क्या 15 the average of the race है लेमोरी बदु दी लेमोरी बगी एवरेज ने क्या the average of the race 9 देता लेमोरी बा data 9 दोगी एवरेज तो निसीने बहंगी जे क्या दाबरा जा अदुगा अपुन ब 21 सेगी ना एवरेज 36 में थम कनाना में थमदी नो कनाना करी करी में थमनी कोनी हबदु खंगी बन त्रो नोइबो सिगी थमबजे हैतबदुने ब अंक नोइना सोन बाय दुजे अमका हनगे को करी नो सिदा थमी ब 36 कनानो मकोई 21 दोगी एवरेज तो नत्रो the average of 21 data is 36 अपुन बदुगी मकोई पुलोकी अपुन बदुगी न मय थमने थमे को मोई एवरेज थमे अदुई मनोंग अहाम ट्राइन थोइदुगी एवरेज न 15 न सी थमे अकोन म मपनदुगी एवरेज तो हंगमने बा अदुना सी को अदुदी मबानी रेशो दि क्या थे तो का दाएंगे दे 4:3 सुमान थमो यार और इसको अदुदी ला अदुदी कना सावेले सा सी 36 सावेले नत्रो अदुदी x नमुक सावेलम दुने बा सुमाना 36 सुमाय और मनी x से 36 ते सावेल नंबर और मदौ ने बको अदुदी सी 36 ते 15 का दोदी क्या तागे मैं हम तेगो 20 का सीरीज क्या ताने से क्या तादुई नो सी तादुई 21 तारोइद्रो सुम्ब्रो सीरीज खादोना दुई नत्रो 36 ने सावबनी ना क्या पुई ताइसा 7 पुई तादु सोमना कंजे kana पुरी मनी 7 पुरी ताने मैं हम कावगुनो को तरे मरी कुनि पान तारा मनेबा अद अनि से kana सावे ने x ना सावे ने हम नत्रो x तकी kana खादुइबा 36 खादुगा क्या तारिनो 20 तारा नत्रो x दी क्या तारा मने 36 to 28 से लमरोइद्रा क्या तारा 60 का अंडरस्टैंड तो ब्रो x दगी 36 खादुगा 20 तारा इनेबा हम x ना साव हिंदू रेती कोई सीधे उल्ले को खंगे को मरकता लेगेदब नंबर नहीं 36 अदुदी x तगी 36 खादुगा 28 तारा इनेबा अदु x 36 तगी 28 हेन नंबर और मनी दिस यारे को मैं आई एम टेस्ट की ने साइड होली से माना बरो तोबंगा तने बा एवरेज एलिगेशन फार्म बाय सी टाइप्स यंदा राइजा प्रीवियस कलेक्शन तो बनते पाक लेती को नेक्स्ट वन हमके को सिना नोगी थादोगे नो यम मिनिट अमानी रा नोइना ngमगदब टाइमिंग यम होल बूस्ट मोय लाइव थागे तरो नोई यम तारो होसिलो
Loisindraba. Kamaitoba. The average weight of 16 boys in the class is, and that of the remaining 10 boys is kari. This the average weight of all the boys. Aham bagi kya ba? Aham 16 boys kine kya? Aham 16 ki average kya no? 60.25 ni. Akun ba kya? Lemori ba 10 gi na 45.75 ni ma average ko. Aduga apun bagi mayai de lege da budu ni ma putho hai ji ko. Ratio di kya tarane se 10 ga siske de. Ha? Ani manga ani ni pan samai taro idro sin x tam ni na thonga sai mai sob tok de aro ko. Adu de sina saw heli na tra. Adu sidi x tam saw hela mani ko. X te kana khado ni 45.75. Sina kana 60.25 tagi kana x khado tu na tro. Sini. Pantu si. Phone ji. iPhone pusam thongi ko. MC calculation na thro tap tuisa. Ha? Samala ne ko. Adu kya ba option ai yeng dri ko ai hosi ko. Puri ndara karam bui ndara se. Tan ngano. Find for the 5x minus tro. Aku mga matre kunipan. Matre kuthonga. Aku mga matre kuthonga. Kutachet. Aku mga kunipan. Mga marikun. Kunito. Sinatra tadu siya. Adi somdana may equal to araga. Yan ang puri di. Minus 8x ready somdana. Nipan. Mga nipu nipan tu sani tare ko. Tu kiri tore. Adu tadi nipan sanos nipan ni si lai rani. Nipan tu nipu nipan si tare ko. Pure tu tare adu 8x somla ni ko. 13x tare. Somdana si tisna road of 482 ka naga. 22875 ko tisna du na tro. 750 atau utare 710.75 tadi ni anya bra mangam pumanga 60 ni mari yang kena nipan 87 adi yang asiko 13 ka adi kya tara ni sia 13 ahmad kya salani 5 is 65 ni ko 60 tare mathang the 4 salani 54 sal pathi ro option number lore ai ko taro idro pulap yello rupai kana de ko akoi na mase 13 ni endu natra 13 da kya sale hamada 5 da 65 chalo idro ke tara 60 tara basya semi ko adudi 13 4 52 ke tara 87 laba 87 ladi 13 6 or 7 थे नत्रो क्या लाया तो दे 9 लाबा 90 का क्या लानी 95 नत्रा अदु 13 7 जा 91 सी अखोनी ये लेरी सिस्टम चेक तो जबई वानी को मैम ये लुबदी काना दबा पोनेबा मरमने अंसा तादो दि लमसम उग्रबने बखोय सोराफम उग्रे दु तोकपिरो सी पुरी खोटना बसिदा खितंग मतम संगबदुदी अदुम तल्लुरनो आइना कैलकुलेशन तनगनो ना नाइन हाइदो अखोगी लेबने सात्र करा नोजि फिल तरोंगनी खले खना खितंग पुरी ना बजि पोइंग यार मसिंग खर साउक तो दि खितंग इसाजिदा खंतन तन बगी फीलिंग अमा लाक्त्रो अदन अदु लाक्तना बने नुंगति की कैलकुलेशन ग्रिड सेमगा पुरी बा येना बना साम्पी सना वाइसि सुमसिदा दम यार तो ले मर मक्ता दम यार कने क्वेश्चन कुन कुमंगा हंगबदु द क्वेश्चन मंगा तरा समायना यावबदि यार कने कैलकुलेशन बेस तो बा याइ कोसा सीपीयू के निसिना क्वेश्चन दि लुद्रे खले खंदा हाइरें खले कैलकुलेशन वरी निगा साइड की टाइम नै सनाई राज के नो एलिगेशन तौरि खंगे को क्वेश्चन मरांग कहन मै वाने सिना खितंग सांगे क्वेश्चन सांगदि लुदो मानदा दम यंग लुब्रेंग company mi satuk lay average of the male employee is 42 years and that of the female employee if the average as all the employees in the company is this farak ta hali churba calculation kitang sangale
सी अरुबंग खते द नंबर ऑफ फीमेल एम्प्लॉई मसिंग पुथोब नत्रो मी क्या लेसा सत्रुक नत्रो मेल के फीमेल के तौरो मेल के एवरेज क्या द एवरेज इज मेल एम्प्लॉई इज 42 फीमेल की ना 41 ऑल एम्प्लॉई की क्या बा मया लेते के 41 का क्या 41 का 9 मंथ गने बा से 41 का 9 मंथ से 41 ईयर 9 मंथ से पॉइंट थमनो फब्रा 9 मंथ है के नौखने खमा इबे मैम थिंग को 9 मंथ से ही ओन थोदी 12 ने लोइद्रो सुमब्रा सुमिको सी सही ओन दिया दमिना अदु तादि खलदी अहुम क्या मरी अदु 3 to 4 ने अदु 0.75 लाखने बा आईदी पॉइंट फयिंग खले यारे को सा पॉइंट थमदी 41 पॉइंट क्या लाखने बसा 75 3 to 4 ने बसे 3 by 4 परसेंटेज आइना ताकती ताकतरे दुसु परसेंटेज की अदुम आइना खय पन मदो 1 by 4 क्या नो 25% नत्रो अदु 3 by 4 दी 3 ना 25 पूरे दी क्या तारने 75% तारोइद्रो मैम यानी को सा अन्ना सेंतोंगमब्रा अदु दी क्या नो अदुना सब 75% ने अदु 75% नम पॉइंट दी 0.75 नत्रो सिना पॉइंट दी 0.25 मोइसे अमग अमग 4 अवतार ने ना ताखरदाइने आई 4 अवतार कांसेप्ट नि सिंगजेबा अदुनेबो खतौरिसे अदु मेयादि क्या लानी बा 41.75 नत्रो कथनरो सिदी सिका दोदी 0.25 तारमने सिना क्या 0.75 नत्रा अदुदी पॉइंट मतुंग द डिजिट सब माने लौथो थमिंग खलो अदु कुमंगा कादि कुमंगा अहम नत्रा 3:1 तारद्रो लोरे कराना पुथोजा द नंबर ऑफ फीमेल एम्प्लॉई नत्रो फीमेल दु क्या नो मैम हम ते होसे सिना 4 किलर मेथड निसिंगो 4 किलर मेथड तु तक लाख अदुम अप्लाई लाकने बाइना ताकि मैम दो याम तुई संगमने है दुदी फीमेल हम नत्रो फीमेल से क्या नो अपुनबा मरी मनुंग क्या नो अमनत्रा मरी मनुंग अमने क्या बा 600 मनुंग दी 4 किलर मेथड नि को सिदा यूज तौरिसे आइना फन एक्सप्लेन तौरो हाइब्रा 150 थरमने को से 4 किलर मेथड नि ज्ञान तादब्रो अखोना पुथोक्तुसी फीमेल नत्रो 4 किलर मेथड की 4 सुबह मेथड नि पारेसे मेथड नंबर 4 ने 4 किलर की आई कमाई तौगी फीमेल पुथोयदि फीमेल रेशियो थमोयदा ने कदाय फीमेल पुथोयदि फीमेल रेशियो सि थम्बियो हायदा आइना इनटू अदुगा सिदा ओरिजिनल बिलुम पीस का नानेबा अपुन मदु नत्रो फीमेल का मेल का अपुनबा सिना अपुनबो इतारगदि अपुनबा की रेशियो मदु मखा थंगदौ ने हायदा ना अदुने लाइसी 4 किलर मेथड के ना ताखिबदुने अप्लाई तौरिसी अखोना हैरबनि ने सलाउ थुन तौबे मान यारे खोसा अदुने सि तौरिसी यारे खोसी हैनी कैसलु देखो मैम सिदा माना कैलकुलेशन खितंग लुहन बम लेरमे लुहलिबो पोतो ओंथो ओंजिन जे खन लेदुनि कना को कमाय ओंदिन खंगदमिना दिको थुन खुद थाबा हैनबा तोइन प्रैक्टिस तौसनाओ को आदि सि पिरामिड ईयर द पिराम नत्रो अदु सिना ईयर का मन पुलदि अदु मंदु ईयर दु ओंदे यारो अदुगिन ओलेइने को अदु सिदे ओनो मतम द 3 by 4 जे अखोना पॉइंट द लॉ ओंथोपो जी थुनबा सिगी पोर आइना ताखर मातने बसे आइ ताकेबा कंसेप्ट सिंग दो अदम कानरे इजे ताइबो खुदिमक से एसिडी पात्रसु या माले गहन खनबो अमदा थंगनु को आइना ताइबो खुदिमक हौबदि लोइबो बसिदि काना दबा अमता लेते अखोइना ने एसिडी पांगा मरो गहन खदोगा थंगाय मसेन अमदा याउद्रेन खलो पुलप हायु काना दौन एक अदु संगै सोर 4 अवतार ताखरबने सी फ्रैक्शन द लेबदु परसेंटेज लेबदु डेसिमल द कमाइना लाकनी तक तक सी सिना ग्रामने दो यार को म्या वीडियो से हम अपलोड तौर के फजन येंगो को ज्ञान दाना को नै तुम आई रेस्पॉन्स अदुम यावरे नै मरक तसु को आइदि इंप्रूव ओरे हैबगी अदुगी अदागी नोय द नतना यूट्यूब तक इस व्यूअर मैम अदुम हरेबा व्यूअर मैम मरक सिदा खोगी सीरियसली फॉलो तो बहुत तो आइना चितांग थाना मेसेज हम पारे छात्र में इरे मेसेज ने कॉलेज काबा लोरे मा से तल्लुरे खरा को यादा भाईजा लेफाव खरा तल्लुरे कम्पिटिटिव एग्जाम से हम लुबगी वखत होय लुदी लुई को थबम फमज अराइब दिन तबनिना लुई है ताबने सुमा अंक अराइब अखोन होटब ngamba इसम सम नंबर क्वेश्चन इजी लेबिंग क्वेश्चन कर थेंगनरे त एग्जाम लाइ हैबदी यारोय रियल कंपटीशन दि अदुना तेबा अराइब मयाम दु क्वेश्चन सेट अमदा अराइब खरा यान मदु थेंगनबदुनि यारोय अरुमा मयाम सु लेदुनि नत्रा अदु जिंदु होनरकदुनि सुम लुरबय निंगनरा तल्लुरे तौबदबु अखोना तापिरिबा तौरिबा मयाम से फजन फॉलो तौर होनरब खादा कंपटीटिव एग्जाम से फाव ngमने हैबे कॉन्फिडेंस हम लाइ
ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯁꯅꯅꯦꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯤꯡꯅꯔꯤꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯁ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯩꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯁꯨꯔꯤꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯐꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯁ ꯂꯥꯛꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯦꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯁ ꯌꯥꯎꯗꯕꯩꯅꯦꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯏꯟꯅꯔꯣꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯜ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯨꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯀꯣ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯂꯥꯏꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯦꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯉꯛꯀꯅꯤ ꯀꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯠꯂ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨꯔꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯪꯀ ꯇꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯪꯀ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗꯅ ꯆꯍꯤ 6 ꯂꯩꯇꯝ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ꯅꯤꯡ ꯂꯩꯔꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯊꯦꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯩꯅꯦ ꯁꯥꯔ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅꯦꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯁꯥ ꯆꯥꯔꯦ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯦ ꯁꯥꯔ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯅꯒ ꯈꯔ ꯕꯦꯛꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒ ꯑꯁꯥ ꯎꯔꯛꯇꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯡꯖꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯈꯔ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯟꯖꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯆꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅ ꯈꯜꯂꯛꯑꯒ ꯖꯤꯔꯣꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯂꯦꯖꯇꯨ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯏ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯣ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯁ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯆꯤꯡꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯋꯥꯠꯂꯒꯗꯤ ꯑꯗꯩ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯤꯚꯤꯖꯟ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯨꯞꯇꯤ ꯃꯊꯟꯇꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯣꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦ ꯅꯣꯂꯦꯖꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯅꯪ ꯅꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯞꯂꯥꯎ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯨꯞꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯕꯤꯠ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤ ꯁꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯎ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯌꯥ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯁꯥꯡꯗ꯭ꯔꯣꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯃ ꯈꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯈꯜꯂꯦ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣꯏꯁꯟꯒ ꯁꯥꯡꯉꯗꯤ ꯂꯨꯔꯝꯗꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯦ ꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯟꯁꯦꯠꯅꯦꯕ ꯃꯤꯒꯤꯁꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯇꯛꯅ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯐꯨꯅꯔ ꯍꯧꯔꯨ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯐꯖꯅ ꯐꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯁ ꯃꯔꯤꯟ ꯀꯩꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ total number of students class A B C the number of student A is kidaba rules karo bata re dana A the level students hai B the level de kya hele na 40% hele sin apun puthok na yagre the average weight of the student in B is 50% more than that of the student in A the average weight of all the students A and B taken together is then what is the average weight of the student in B very easy question palu ngan la re ai go en la se bani ko yanda raisa chamane ai noi du ban ki ko an ma da se ai hogi hadi question lu gadra ga ki budo yang is ko chede sala do ila sa thina te concept sing adi lo ya bane concept si sing je akone allegation pan ma tham da kai sange ba muna taro ma ji A ga B ga gi natra A si thamo ba A ga B ga average na to sina do je A ga average kya B ga average kya ani ji puthong am na hono ma has kya no piram ra dere the B is 50% more than the student in A kana ge no the average weight of the student in B B ga average weight say 50% heli kana da ge A da ge na tro kana na putok tu na B gi du puthom na tro A gi du ngak ta X lok sil lo ba A gi X lok ta ra ge B na mangon de kya heli ba 50% heli na tro percentage ki aina taklok to le ra bani ko hapitang ju noi allegation tak bis the percentage ki allegation ha bi tak tri chapter me ham sange ko allegation tak no hono ba maram ni ma gi tak me ham se collection taw kan auto auto chapter da ma pan question sing collection taw ru bani na ma gi method che tak tri chapter me ham di sange ba ko sanga so ai pan bi ge ko sumaina me ham hana le ra mad x hai 50% hengale hai na tro x ta 50% hela de kya warne x to the 150 ba halen puri ni ba kya da ras kya tare to de ha aduna tre hagana sumai toro line na ba kwaidigi lobud lai ga da ma de heavy ge ko aduna lai ga da ure e do 100x oin loro e do 100x log tara ga di 50% heladi 150 ba 100 na puri ra ko din si 100x loro 100 kang da kya tare 150 kya x tare ya ne sumai na nuai na bani ko na tori ra se
ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯣꯁꯦ ꯗ ꯑꯦꯚꯔꯦꯖ ꯑꯦꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯕ ꯁꯤꯗ 58 ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯁꯤꯌꯣ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯒꯤ x ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯚꯦꯔꯤꯑꯦꯕꯜ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯪꯀ ꯍꯣꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯂꯩꯁꯦ 96 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ द नंबर ऑफ स्टूडेंट इन ए इज 40% मोर देन बी एद लेरीसे बी दे क्या हेलेनो हाँ एद लेरीसे बी दगी 40% ले नत्रो बी दगी 40% हेले हारबनीना बी नो 100 ओरदी ए दुना 40% लदी 140 तारमने बको कथनदी कुन मंगा कुन तरे बी ना फाव कन ए ना 7 रेशो दुम सायाने हेदोइना ऐको अदु सिगी एक्जेक्ट वैल्यू जे अखोय अंक होतपदा साइनि सो यावदे दका ओइदे इलेक्शन पामददी अखोन पामसी दरकार रेशियो ने एद लेब छात्र मसिंग बी लेब छात्र मसिंग असेंबदु नते दरकार ओरसी रेशियो दुबु फंगदि यारे हेबने अदन असी यूज तौरोय को अंक होपद संगरोय अदु नतब ngasai एवरेज त पालो होटकि मेथड तदि माम संगकनि को यारे अदु सिदि अंक होत यारमनि ना सि कना चावदु नम थारोसे सि मतंग जे सिरा चावहिरि नत्रो 150 एस तै कना हदोनि माइनस 58 सोमदना क्या 58 नम सौ हेलम दिनी को 58 तगी के दोबा 100s का दो अरे को अदु करम पुइना दिना तो s पुथोजि को अखोना b नि ता दु b दी सी ने बा कोइ हौजि हंगै जि अदु दी होल जे म्याम अदु कमाय दौसि गया करम पुइना 5 नि पुरि नि 5 पुरि दी 150 नत्र सा सिगा जि 150 नि को 5 पुरि दी 3 मंगा 750 x तारबा माइनस मंगा नि पानी फु मंगा को मंगा सितारबा सोमदना मुके दोरे 7 पुरि दी 3 पांजं खै तरु 3 मंगा कुंथ्राउंगा नि फु तारबा मतंग 700 x तारबा अदु 700 x सोम लादि क्या तारे सोम लादि सोम थांगो क्या तारे 1450 x तारबा सोम द 290 जम चला क्या तारे 696 तारबा तादि अखोइना तौदिसि के नो से क्या बुतोक्सिबा मैम अखोइन बुतोक्तिसि के ना बी गी नत्रो व्हाट इज द बी गी 150x ने पुथोनो होनो दि तौरसिने सिदा 10x थमौरोबा सोम 45 सम लाइद्रो 696 क्या 145 लाइद्रो तम मैम सुमरम तेयो समी समदे आई 0 मदि फारा थमौद्रो कना गतन सकरिजे 145 खत सखी को अंडरस्टैंड तो को हौज अखोइन पामेसि बी गी दी 150x नत्रो अदि 150 ता गया दि कना पुरी दिया ताने 15 पुरी ताब्रा ताब्रो सि 15 पुरी दी ताद्रो सि 15 पुरी रेन खलोबा 15 पुरी दी 150x सोमदि 15 पुरी दी सोम लावइद्रो 696 into 15 145 यारानि सिदा दो कथन रो सिदा लोरेंका कथन अदि मंगा ओहुम मंगा कादी मंगा नि तरा निफुंगा दी मंगा मापन नत्रा सिदी 29 सोइ क यारमनि मरमदि तारे साजि मपुम दाबनि न उरे को कोय 29 सिका दिन 9 स्लाबता 6 त्रोइबदि क्यानो 94 जनत्रो मरि होम ट्राइ थोय आंसा तु नो लेब तारमनि लोरे सोर होल ओनो न कॉन्फिडेंस लेरदि सोर होल रोंक कॉन्फिडेंस लेत बो लेरदि होल ने यानी कोइ ना जा सोइ तारमगनि मरमदि आंसा जे अखोइ अंकल लानो होटके बमत लेते आंसा जे मपुम अत तारे अद ताद ओर मोइद्रो 29 स्लाबता 696 का अदि आइना क्या थोंनि बा और फोन उरे मसोइ ताने को यंगो 29 क्या चला जियो 696 चलो 29 696 लो 29 ना 29 अनि सट जाब्रा 58 तारबो 116 तारबा 29 4 जा मरि बुकुरा दो मरि नि निपा सुमि को क्या तारे 24 थोंद्रो 29 सिकादी 24 थोंगे 24 3 जी क्या तारा 72 आइना जी तादौ लेरा गेसिंग कनो तो ऑप्शन सिक त चलो ओटी पालो को सो जगह द ओटी पालो लोइना कक्ननि हाबा लेतेबा कक्नबदो समदत पंग मकान उरा अदि तलो थमजलो अंक दो खोइन सुम नोटपनिना सादो गेस तो यारे सदि यारबा खितंग कोक संगे म्याम सि अदुम लुदि हाय यारो संक 10 प्लस 2 नियो
सिजिल माम लूरी नत्रो सिंग खसिद मयाम दे को संग लेखरा मनुंग खरा थिसिले येउको लूजन सुंबा रुबु याव किस काइदे खरा लू तारे दना का येमो अमता परसेंटेज तगी फजन अमता लिंजन मानना अमता ससी को सोय माथे खैर अमु रिपीट पुदि लाजेबो को परसेंटेज दे मकोंग सेंग ना अमु चटपे याय दिल्ली दे परसेंटेज दे ता होंगनरी ने बांकजी ननी हाउ दिस एवरेज आइना वीडियो रेकॉर्ड लो होरिस एवरेज रेशियो proportion partnership as mixture allegation chapter tare sure ko masa khan si chapter tare aina ga lori video kulau je tier 2 ke ka loi lit la roi aina ha do 99.99% lit la roi 0.11% na lit len ha ra se ko mi perfect oi bidi kanam su leite ko ai sung khan bada confidence si percent lit la roi ko se lit ta bai sang je 100% ha roi ge लाइन साउनी को याम इदी आई थाजा बै सांगजे टाइप मखलदी ऑलमोस्ट कंप्लीट ने सितम भजन नोइन हजन रिवीजन सत पदम खुद थांगमनी को नदाब्रा तो सिजु सांगे ने क्वेश्चन जी अचो सबो ngantani लाइसी द टोटल होमा पिथोक्सिरा तो देने the total number of students in section A and B of class is this. The number of students in section A is 10 more than that of the section B. 10 heli. The average score of the student in B. Okay, no. Question asoibam yawra sida. The average score of the student in B. The average score of the student in B. In the test is 20% more than typing. The average score of the student in B. The average score of the student in B. Or C type semana repeat the word ni ko si. Si repeat the word ni ko kaskai the average score of the student in B in the test is 20% more than that of the student in A. If the average score of all the student in the class is 72, then what is the average score of the student in A? Adu di A kisi kedo hai na? A ke average kedo ba? 20% more than that of the student in A. A gini A swara jamal kya na? Sina 100 A swara di sina kya hoy ni? B na? 120% hele na tro? 120x lara ni ko. Malere sen ratio nate maya de legi the average to kya the average of all the students in the class is 70 ka 2 cr similar ko adi man has get the total number of students in section A ga B ga pulla kya ba total kya sata lei ba sam tara lei natro total has ge no se aina ta ke kan se am sang tore A ga B ga pulla sata kya na pulla ja sam tara natra. The number of students in section A is 10 more than that of the section B. B dagi A na kya hele na? B dagi A ne hele kya na? 10 na tro. Ado A ga B ga puthok pa higidra sida. In ta ke bam lai budo. Masingani ki sum piram me, masingani ki difference piram me, masingani si manung da asau basi kana na khadok na mang tharib A si sauri na tro. Si puthok kya di si ni thi sinaraga. Tu ne ni ta kra ta kra ai sam ni palak ta kra bam yaurong ani. Adu ni si ko 60 tar mani ko sida mo ke doni sang pone edu yamna takre ko no realize to ngani amak masasi putu kaya na khadung na ne dena sam tara de tin khada ni natro sidi 50 tar ne ko adu a gi na kya 60 adu ratio di b gi na kya 50 wa ka a na kya 60 akona pam si ratio to sagate yaro allegation gi di si ratio sangi natro sang dabra ratio do piram da do sagat na lila na ba sanari si al sigi ene taki bu concept na tabra ne mane ko okay adu di yare anga sai da mai ke dore sa sina saw heli na tro sida mo ke dore 120x tagi 72 khe do sina kari 72 nam saw heli na ta 72 minus 100x adu ke do tare karigumba equation ne
A gidu x loromadi si kai lakane 6 by A gidu x lorom taragadi B se 20% hele haibani na 6x by 5 lakane mase makai lakane buko lawidro mase makai laktana maine sumai lawjine hen phadra pai ko si mase makai lakane ba A du x law ya de habla ite buko adu ini ta myam gyan dare ko adu de hoji hawrse karan puina du na trosina last hoise lage me arubana 6 de puri de kya tara toroni train toy ko torok training fui 20 fum doi minus 600x equal to final si puri di 600x minus manga ani tara mate ko thong 360 tarba adu di kya tara sa 600 se ani mak 600 tabro 600 adu di lising masani x tare ko 360 som la di 792 tabra somna 1200 x taraba sumi ko atadi akoi pami se kana nong di then what is the average score of the student x puto na to x 100x na tro se 100x thamoge di si 12 se ka ta salang gro ko 12 se ka salar di 792 da kana yelani 12 ne lani ko adu di 32 yeladi 32 taruk 70 ga 2 72 66 tarani this distance si kana 100x si kana tarage A do not draw. Yagi Katara, see the 66 to Yakomia. Yan Taiko. I know she does Hanari will Lazi and Taiko. Karicum is in X low X Catal Lorum Matamda, send X low Matamda for 6x by 5 tani, Masimakatani Uncle Nuairo. Adugi Aina Kedoba 100x when a low given ever. Mayam Gantani Tariko. Siga Amahosiki Amaduka question Kitan Lure, but a Pazabu question on your yard. She is 2019. Some question ngata hangadaw na te da marakta time consuming khar oibisen thiet pe wane time consuming ni haibe wane samana na thangna sum question ani thengna re na yum da revise ka da khuloi ra ni hena mo ko yandar ba ai su samane si question jan prepare tok de bano it lek ta ba preparation tok de nan ju ta ba khang aina no en jairak ta ba option da answer je step 1 wale gi dan ka kholu silam bam yo angam na haibire phajana kan si pu dai ni swai dai man sa class thawayang yengje san hol posi question number 17 du sumain tawi kole ani kana aino hol pollution de boiler me ko mana sum thawayang ni mangang jam yawi ko ai di kanu tok de bata singna ai ne ai prepare to lek tak pona te base ai ge asengba concept tu singna khoda ki thengna ra question ga hol posi nungai ber sin raga lebe ngonda su ko compilation budi sorana jab akhoi lyric me am de gi sa khallaga ko allegation panya bata adu budi to buni ko aduga angka si sina kaya tadu inu ga hana aina phajana hana photo ga noi gi damakta lek tangna ba adu di ai adumaina di tawu sunang jadi ba tar sin mane no si eko sidi kharam tiele ko mera ni space kharam khujing ramal space ere kha kano se me 11 lu sim to ite bani ko ai tuma kano to eba Thomas Sudeva, the number of students in class A and B are this. The average score in mathematics of student in B is this, and that of all the students in A and B is C. What is the average score of A? Put one minute. Like arrive in Lucilazi Pareco. A to Canon Kang the X Loroco, A average to begin a cano. How big canon? 57 in the my either Tonga Buduna Cananeva. No, question is that Urga Hero Tonga the Viludungam Rana. Egg Ebris is many big Ebris Canano 57 Natra. Egg B Pulaganaka 63. Mamani Resu the Cano A B resource the Pina Yamua and Sanana 62 7. When we Tamirana see number Matamna Resu in was happy Rame after I'm telling where I thought in it. Adika Tarasa Sidikana Sauheliba. Sina Sauhela money cost 57 is 63 Saur this X number Saur money see X the Kanakadone 63 from the uncle what over the uncle to Pangbo Recomo. See the what Hogunova, a Kang was the Hoguda, can they cosa 63 Sauhin in a draw. Canona the Catara 6 Tadra 6 week and 6 Samana in a draw. See you Saventara Manina Yarba Atadi Sikana Sauhelino X the Sauhin in draw. X 63 Kadoga 7 Tabais X the Cower money 70 were Kanya in a trauma. 63 the 70 Laga
ꯁꯧꯔꯦ ꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯪꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠ ꯌꯥꯕ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯄꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯁꯣꯝꯅ ꯑꯈꯪꯕꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯂꯨꯕ ꯑꯈꯪꯕꯁꯦ 6 ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯁꯤꯌꯣ 6ꯒ 6ꯒ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯒꯤ 7ꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ x ꯇꯒꯤ 63 ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑ ꯇꯥꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ x ꯁꯦ 63ꯗꯒꯤ 7 ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ 70 ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯇꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯗꯤ ꯎꯠꯂꯝꯒꯦꯀꯣ ꯎꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟꯁꯣꯠ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯣꯠꯆꯕ ꯌꯥꯅꯕꯅꯤ ꯎꯠꯂꯝꯗꯣꯏꯁꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯇꯤ ꯇꯥꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯄꯨꯁ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯄꯤ ꯇꯧꯖꯔꯅꯤ ꯍꯣꯠꯆꯔꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯋꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯅꯣꯡ ꯄꯟꯕꯁꯤ ꯂꯨꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯇꯦꯁꯀꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯦꯜ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯔꯦꯜꯋꯦꯒꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯔꯦꯜꯋꯦꯒꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯗꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯦꯜꯋꯦꯒꯤ NTPC ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤ 38 ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ 12 ꯂꯦꯚꯦꯜꯒꯤ 10 ꯂꯦꯚꯦꯜꯒꯤ 12 ꯂꯦꯚꯦꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯚꯦꯀꯦꯟꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯖꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤꯗꯤ SSGDꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ GD ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ GD ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤ ꯁꯤꯐꯥꯎꯗꯤ ꯍꯣꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨꯅꯦ GD ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯅꯦ CGLꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗ ꯇꯥꯛ ꯂꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯔꯨꯕꯗ ꯇꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯔꯅꯅꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯛꯏ ꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯦ ꯑꯔꯨ ꯇꯥꯛ ꯍꯩꯇ ꯃꯥꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥ GDꯒꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ GDꯒꯤ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯔꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩꯗ ꯁꯤ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯣꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ GDꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ 50,000 ꯍꯨꯝꯐꯨ ꯂꯥꯛꯇꯧ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯀꯣ GD ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯄꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯩꯅ CGL ꯉꯥꯛꯇꯒꯤꯀꯣ GD ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯍꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ CGL ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁ CGL ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨ GD ꯍꯪꯗꯣꯏꯔꯥ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕꯀꯣ CGLꯒ GDꯒ ꯄꯜꯂꯝꯒꯦꯁꯦ SSCꯅ ꯂꯧꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯦꯆꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯁꯤꯂꯦꯕꯁ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ GD CGL 10+2 CPO ꯁꯤꯂꯦꯕꯁ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ CGLꯗꯅ Tier 2ꯗ permutation combination statistics ꯀꯣꯏꯁꯟꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ GDꯗ DI ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣ ꯁꯤꯂꯦꯕꯁ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ CGLꯗꯅ क्वेश्चन अरुब मसिंग खरा यामलका एग्जाम की लेवल से क्वेश्चन लेवल से डिफिकल्ट लेवल सिलेबस मानबसे परसेंटेज की क्वेश्चन दो परसेंटेज तनी खंगदे कइदने खंगदे अरुब क्वेश्चन मसिंग खरा याम थिसिलगा सीजल क्वेश्चन जे क्वेश्चन लेवल खितंग वांगन बने याना भाई सनाइसे अदुमगी अरु मयांग द सानाबने अदुना सीजल द हंगबा अराइब क्वेश्चन जीडी द हंगबसु म्याम जीडी द हंगबा अरुब सीजल लौबसु म्याम यावे सी खंगदाउनेबा अखोना कुइरेगनो सैतरे लेक्ताले अदगी मेथ्स की लाइरिक सो क्वेश्चन मैम याव किरण चैप्टर वाइज पिनाकल की लाइरिक मैम होलाबनिना खंगेबा डायरेक्ट हंजिनबदो आई ममांगदसु मैम यावरबने सिगी क्वेश्चन जे जीडी दगी डायरेक्ट सीजल न मसिंग ओंथोक्तन हंगबबु यावे तासेंगना खर तनबई हाइदुरे कइनो हंगदेको यावे बसिजो दम थोएबा याम तांना जे अदु मरांग कारे हाइबु यारे हजिकान अदुनेको मैम अदुना जीडी ओइगेरा कइ ओइगेरा हजिकि सिदि जीडी ngakto oiler mene karibam tharo otare last ni si san wala si average run per kare si type se hana di thakram ne kariba average run per wicket of a bowler is kya 115 pau amte yung जीडी kamu सिगी 15 की से होजी यंग को एवरेज रन पर विकेट ऑफ ए बॉलर इज क्या मैंने खंगदबम लेबा एवरेज रन है केनो एवरेज रन पर विकेट है केनो क्रिकेट के ताम घर खंग दिया रोय एवरेज रन पर विकेट है बसे विकेट सिनी को से अमरोम दा एवरेज रन पर विकेट है बॉलिंग एवरेज के मानने क्रिकेट की ताम खरा वरी निसिंग को मैम अमत मुन ताजे को सिगी जे शॉर्टकट अनोबा फंगदोरे बसिदा अखोना क्रिकेट साना मतमदा बॉलिंग एवरेज का उदुनी को से बॉल बैटिंग बॉल लंग नुपाम निसो योरमने बॉलर का उइदना अदुना बॉलिंग एवरेज है बॉलर दुगी एवरेज ने कमाई तो गे हां जदा
bowling average se kwai nemi mai ne ball langi nu pa je hai hai du ne mai di habidi kaino haita ga di mana to bowling average sai ke no to tel run je mana pithoki budo suppose assist ne hara haiba bowler amale reng khalase mana ball langaga betting tori nu padana fudu ne run lawdu ne ba ado betting to mana langi ba over masing du dai da mana ball lang ba mina to tel mana pithoki bera na tare mana pithok sing du natro mana ball langaga mina soka phuba sari phuba mina logi du ne ado mana pithok run ko mana pithui ba to tel run do pithok pa to tel run du da magi number of wicket and my name adu ne per wicket haji and the price average run per wicket hadi shine adu bowling average har ga khang ne understand to iko se adu di ngo aina kai do bagi no mayam si average na pi khuding ma phai hai du je average na pi khuding phai hai du di haibadi mona tharo nupa s ko ba bowler amaga y ko ba bowler amaga lai ko s ko bu nupa sina ranji sama bithwe ado wicket na mana manga lore ran sam bithwe tu ten ranji sam bithokre ba ko wicket manga lo di kya no se average se tu di ta bra y ko bunu pasin ran sam bithwe wicket na mari lore average kya tara ku manga karman phai ani ju which one is better x ko y ji karman phai x ka kana phai adudi run sam pitho wicket manga lo busiga run sam pitho wicket mari lo busiga na phai ai duino karma bowler duna afaba bowler ko duino run sam pitho ga wicket manga lo aman run sam pitho ga wicket mari lo natro adu run sam pitho ga wicket manga lo phai ai duine average ne mi phai du mai di bowling average ne mi mai ko average run per wicket si yan dekho adun x na hena phai ai duine si matang sa saw bilu saw du nati ko na ninge se aduga ma betting average sabdu adu tam dum ju khang jeba sidi formula ma dila ma ni kamaina kai formula laktu no tu teran phu thoke ke no sidi formula kari tu teran di myam sinjilo be ani ko tu teran hai di ke no number of wicket tu ka naga average tu ko puina duiba number of wicket ka naga lowri bo wicket ma sing du ka ke do ba wicket id mean out o heliba player out o madu wicket om ko idana aduga average point kan tu tenam tani si hori palaka dini ko yare sima ana sin tori ko next betting average am harage ko betting average sabis kai no betting average sabis na sidi yami me phaiye betting average sabis na yami me phaiba Sachin Tendulkar ji betting average ya mai ne mun mami salisi ko betting average sabis na mana logjabal run do tu 10 run sida kana yendi ba number of match mana sana ba match ma sindu natraga number of innings wai nei ko number of innings sai mana betting pa do or number of innings size ke no innings sai mana betting among thoma ja betting thoma ma singdo betting taw ma singdo ngasi ai cricket sana di betting ama taw adu innings samane hayeng jo cricket sana de hayeng betting taw ni dra ani sub innings so my number of match na traga number of innings side betting taw ma sing do adu dei do na tu 10 run de yendu ne kanda bai ja adu na ke do ba sidi ya mim kai ke do re si belu je saurim kai ke do ba betting average se ai betting taw player du fai hai du ne pramana ma taw ge se s ko ba y ko ba player ni le la se S ko unu pasin run lising ama log seba only match na man sana sina kunda y ko unu pasin na mana run lising ama log seba saman han ge ko mana ke do ba match se mana suppose tara sana bada lising ama log ni khalis pramane ko yanda raja kana sauni se bilu jem thero si kunin thodi de to kya ta yang kai thung bra tara yen thodi kya thungya sama adudi onko munna tha se x haben nu pasina run chama longnu hona bada only betting ji kulak tawe match kulak sana ba sange ba match tara dang sana ba madi run lising am loi natro kana phai sine phaba sing dro habedi average saure average sabu duna betting average di afaba singe ba
बेटिंग एवरेज को दी एवरेज चाउरी में फरीने क्या देखो से प्रमाण से हाइनिंगे अदु वाइन फई हाइदु नत्रो से asai bowling average tana pipuduna phai haidana sima khangjilo aduga amang aina main point haningi si lere ko number of match natraga number of innings have oblique pi duni ko makha da leju ani jimanung dama leini habani to 10 run photo ke di number of innings ka kana puina diba number of innings natraga number of match ka ngasagi betting average to ka puina duni ko similar yaraba okay are ko si khangjin ma sangi habagi ne ko karuk matam sangjara sunu kai dre ko si class hauji horage अदुदी अहमद एलिगेशन पांद्रिंगे दा आई कनो द होलंगे कोसे अखोगी एवरेज की कांसेप्ट होलजे मान पिरामिड के नो एवरेज रन पर विकेट है एवरेज तो क्या ना हरो एवरेज रन पर विकेट है क्या ना बॉलिंग एवरेज तो नत्रो बॉलिंग एवरेज ने बसी पिरामिड से बॉलिंग एवरेज तो क्या ने हरबा बॉलिंग एवरेज तो 11.5 नत्रो सिदा माना लौरीबा विकेट मसिंगदु खंगदे को विकेट तो एक्स लौसिनगे आई ngasai kari hai bowling average puto ke di 210 run da kana yale 210 run da bowling average puto ke di 210 run da kana yen gani wicket ni enra ngasai gi formula don awji ki pi gi do bowling average sa badi 210 run da kana yen dui ba man lौरीबा wicket masingdu natro wicket tu somdam pura di puri na roidro som wicket tu som thongre yabram tiu सिदा लेगे तो विकेट सोम लादी पूरी बुइन सखी रोइद्रो सी अनि से पूरी नरो 210 रन ता हबसी जानिंगे को यारे सीने कोइ तौदुसी हा मद माना लौरमी दे फर्स्ट माना लौरीबा विकेट तो यहाँ नान मद माना लौरीबा विकेट से एक्स नहीं खलोबा को अदुगा माई बॉलिंग एवरेज तो सीने तो 210 रन क्या तारा मने पूरी नरदी क्या तारे मैम थारो 11.5 एक्स नत्रो 210 रन जा सुमी को ओके होजी माजी के दोरे म wicket kya gam lokale ma wicket manga am lo natro wicket manga next inning have the mathang betting to matam da mathang me sana matam da mana wicket manga am lo the wicket se kya lo re next ta was wicket kya lo re mana next wicket se manga lo the x plus 5 surba to tel wicket se sida mana kai do hari run ni phuji pithokre ba adi mana ball lang di mi su betting to ri mi ball run khara di logi ro dro mi na mana di pithoba ka ore ko अदुनी कंसीडर 40 रन है जे अदु कांद के दौरेबा माजे मागी बॉलिंग एवरेज हाना ओरमबदु क्या ओरबा 0.5 हंदे हम नत्रो 0.5 हंदरदी क्या तारेसे 11 द तारोइद्रो करी हंदबगी से माइनस 0.5 हंदबगी यारे को से अदा सी टोटल पुतो क्या तारे सी टोटल पुतो दी पुरिनादी 11 से पुरिनादी 11x प्लस 50 का फतारबा यस यारे को अदुदी हौजी अंक होलज कइनो खोम पुतुक तु जमफारो फाइंड द 210 नंबर विकेट मान लो 210 विकेट तो क्या नो 210 विकेट पुतुक तु नत्रो 210 विकेट मैम सीने भांगी से न सेंटोरे को मैम 210 विकेट क्या तागे हाइबने अदुदी x से सॉल्व तोर कान x + 5 यादुनी अदुदी हाना लोरम 210 रन नत्रो सिना नेक्स्ट द लोब 210 रन नत्रो क्या खेना नेम थारो हाना लोरम 210 रन जेगा होजिकी अकोन मै 210 रन जेगा अकोन मै खरा हेनी मरम दिंगा सागी 40 तो हापसे लकदुनी नत्रो 40 रन लोक मान पिथोखरि दुदी अदुदी सिदा सिदा 40 हापसे लदी सिदा 40 हापसे लदी सी तार ओइदर मैम हम तयो चुमब्रा चुमी चुमदे अदु तादी दिया 4 हाना लौरिबा 210 रन सिदा सिदा के दोबा 40 जे हापसे लकान सिदा सी तारा कदोने सिदा दम सब तोर यार अदुदी 11x हम लादी क्या लानी 0.5x सोमदना 40 से सोमदा सकरदी 15 दारबा x सोप तो गया दी 15 द कना यालानी 0.5 में दु नत्रो 0.5 आदि 5 बाय 10 नत्रो क्या तारा 30 दारबा सुमी को therefore x5 थी क्या था x + 5 थी क्या तारा नहीं 30 का +5 35 दारबा अद मान 210 विकेट क्या लौ रहा है 35 लौ रहा है स्माइन होट के नेक्स्ट नबांग यावरी ने दु होलगा नुम ज्ञान थाने को अदो सियं खसिन नोइना एलिगेशन द होलगा दि कमाय होट के एलिगेशन लाइन को म्याम ज्ञान ताब्रेंगो एलिगेशन लाइन है वानी एलिगेशन दु दि ब्लाइंड जट कनी मेथड ने बा एलिगेशन अंक ज्ञान दान मदि सोंगा मोय सिमदि थाजो एलिगेशन है बसिन अंक हेर कांदा पान बथंग गदब कंसेप्ट दु सेंगा कांदा मादि अंक जि करी नो जि ज्ञान तारोय ओनली शॉर्टकट मसाम ने बा ट्रिक ने बा माना दी कंसेप्ट ज्ञान थांगा मसिना दी कंसेप्ट सेंगुने हजि फॉर्मूला दनि सिंगो बॉलिंग एवरेज से
total run the wicket ni yen mani hare wicket sum putho di puina du natro hana wicket x lowrin lowro hana lowro ma wicket to x ni lowro adu mai bowling average ne 11.5 ne hare adu taraga di aniji purina kana ke dora 11.5 x total run tarani ko aduga hojik si wicket manga am loksil lamina total wicket se next di wicket che x plus 5 sore aduka andana bowling average to mana kya 0.5 100 habni na sidagi 0.5 100 di 11 tarani adu total run puto kya di sida purina ro 11 ga x plus 5 puina di sitare adu hana oiramba total run ni sina hoji oirko total run ni khara khena ne ba kari khena ri ba sa mana lori 40 to hapsil la ka ni si mana ngam ne ba ko adu di mana lo 11.5 x da 40 ji hapsila kana akon magi si ora kane habane aduga sop to kana x value 30 tare adu total wicket x size hana logi wicket to ne yare ko smana yum na jab ani yengoro adu hena gyan ta ga di average ki sigi pan ba question me am short ki ba lai bina ni yengo hoji allegation pa la ga di kamai hot kane ahmad ma lori average kya no first ta average kya logi first ma average kya logi 11.5 na tro next ani sumi step ta next ma average green tea ga thakna ngaudre next ma kya average next wicket manga la wiran na kya adu di average patho final 40 yelo kya thongi average pa ba se kamai hot ke wicket na kana yen ke run ne na bro sumi sumde average pa ga hara di bowling average pa ga di bowler duna pitho ki run du da pithoki beran du ke doba mana lori wicket yengane hana silera mane hojik mana anuba average sama hapsile ina tro hapsile posing de bram tiu hapsile posing de ro hana lerambe average ne basi hana gi average to silere ba ko hojik mana wicket ke doba 5 wicket lowraga run na 40 run pithok na tro tadi anuba hapsile ba average to kya tare fan 40 yela di average kya tani average e taro idro sida si thamane ba ko yare aduga last ta kari oire mabani punjil laga last ta fine na kari oire punjin ba pot am yaure adu allegation parna rismya kari aniji ki combine ora kan jida ke dora average to overall da ke dora kya handare ba reduce by 0.5 na tro hano ora mare de average to 0.5 handare kya tarani 11 taro idro sya adu kya tare se ye sidi 11.5 se ka do 0.5 se na kya 3 tara ba sumi ko anda sen tore aldi amang si point mangan ya di 10 puri di kya ta ni 5 se na kya 30 tara ba ratio na to si tak tu je sida tari aseng ma bilum ta na te 30:5 ne ba adu sida ta ga du ratio ji kana wani khambra sida average ngata na tro sida tami se average ngata si average na tro sida ta du sina wicket ki ratio ne sida du sina noi ka go da ba wicket ki ratio ne sida ta ko du sina anda sen dore ka wicket ratio ji ka 30 hana sina 30 kana kon misna 5 were adubu करे असेंग बिलू नती को सी रेशियो है असेंग बिलू उन थोके के दरे अकुन बगी विकेट तो क्या ने है 5 ने नत्रो अकुन विकेट तो 5 वे काना 5 मसा ता जरे को अदु सी 30 दम तारा मरोय द्रो अदु पुन विकेट क्या लौरे म्या असेंग मनी है यारे बा सीदी रेशियो ने बा सुमे बो को सी रेशियो ने बा सुमे बा अदु अकुन मद लो विकेट तो रेशियो तो 5 वे काना असेंग मद 5 ने समान रे नत्रा अदु हान बगी दु विकेट 30 ने ने अदु पुन क्या तारे तो तेल नि पुथो है जी क्या तो तेल क्या तारगे 35 this is the answer meaning ko allegation la ibra kamai doi to khalu allegation la mani ko adu allegation pan ba je adu ne ba ina haning is allegation kamai pani amaka halake ba ahmad loromi average ko ano 11.5 natro ani subada amak mana wicket manga lorga ran ni fu pitok pa hai je ke ba wicket manga lorga ran kya ni fu pitok pa ne ba wicket manga lorga ran ni fu pitok pa hai je do tare ta anob average 8 ne ba lak tu ji simaga hapsil kan overall mabani mix tor kan da anob average da di hana wer madu gi 0.5 di 11 tar aduna combine yan sin nabagi concept ma yor I mean allegation pan jare ni adu to bodu sida average tang hot ki taraga di last kari ratio ta ne habudu madi ka orono wicket ratio ta ne
understand though se okay adudi hoji answer je samana na animak tai ko but this one is lengthy sidi sange natra si mathang da muk hoche si holaga henam gyan tabre ing si ko cricketer amana magi bowling average ni ko tu hoji ki do ene bowling average num ko ngasana wicket kaiba average per wicket hai da na samane bowling average hai je bowling average kya no han war meja kya han war mej kya ba 12.4 natro hana first si war minute average ya hoji next ke dora mana wicket kya lokale 5 wicket loraga run kya bithoya adu average kya ta one run ji kya ma bithoja 26 natro wicket kya lori ba wicket kya adu yen tho di average ta adu ni kya no 5 point to adu sine average ta ne ano budu now next mana ke dora average 5.2 amaga lokale ko natro si average ta ne hotu si adu ani sine overall kai ohele magi average to 0.100 adu 0.400 adi kya tarani sia si 100 adi 12 taradro adu di si toro si da ta dusina wicket ki ratio tarani ham natro tatara kadono 12.4 di si kado di 0.4 si kado noro 60 si kado 6.8 tare adu di point mangan kya di 68 sina kya 4 10 puri khalo adu di 1:2 kya 17 tarba yare araba adu hoji aseng bad keno akon bagi wicket masing tu kya no pyramid ja adu akon bagi wicket masing tu kya no 1 wai kan aseng bad kya pa kya no puri tai no pa no se fa puri kya ta ni eti pa tarba yare ko adu di total wicket kya tara total wicket kya tara total hana lor mina wicket 85 ko 5 lor total wicket kya no total wicket se 90 ne ba are ko aduga overall average akon bagi last ki average kya ne ba tep natro auta ge dia fo kai ma puthoi ja find the total run score by him man pulap lurak pasi de ma total run kya logi ge ham natro formula do kai no chi do am nising ji ko amka han i ge ko bowling average sabs ke no total run do kana na total run mana pithoki bodo aduda kana yendui ba number of total wicket masing duna yendui natro total wicket mana lauri boduni yeni hamne adudi amuk total run ji photo kya di ani ji puina dui natro ata de hoji total run photo kya ta ge dia 4 total run photo kya ta ga di kai do dui ba bowling average ka kana ga puina dui ba bowling average si natro last final dui bodo overall gi si to fc ka kana ga segi total gi wicket 90 ji puina ne ba adu ta kya tare se 10 this is the total kitang di khena bai wani allegation pa ma je ma yore yare ko lui hadi allegation di laira dro laire ko ad allegation pa me yare bi maram du khange dana kari yare no sida combine to bi pot na ma yaw base allegation ninga sa cheng variety ani yan sinna ba gi pot to adum concept pu yawra di allegation pan me ya ba adu combine na pan ga dagi adu pan bagi way je khar khene sida si pan ga na kai tai sa sida wicket ratio ta ne ha base si makhada le ka de ratio ji karam ratio ni ha base si understand to the wicket ki ratio ne understand to ri ko mya yare class kanari no aduna marate question khara kan gi ba khara di le re ko si namak allegation pan ringe da akoi ba method tu su ta e ko yumna hana chale ngo akoi bi sum ningsing bai wani ai di allegation to focus tong ning mane ba ko adagi marakta ka le basina ke dora mts ki kai gi sin no ni yum do hosoro si jing ji ko are aba are na si class ai record lo rage lusil record ai di class no se dum tara ke ba atopa per tawrogum si nangaro warni